Torta mig talong, guys. Yan. Isang talong, perte kalaki. Tapos, nagsaing kami. Yan. Nagsaing kami, guys. Yan, guys. Ito pala yung si Juan. Ayan. Juan. Juan! Yan yung tortang talong. Pagod na. Bali na, Jo. Yan, ang ganda. Paso na taro. Nagtorta kami ng talong. Tapos nagkain kami ng kanin. Tama na to eh. Yan lang muna, guys. Bye-bye. Yan pala yung tortang talong namin, guys. Yan lang, guys.